Witam Państwa bardzo serdecznie. Ja się nazywam Niklaus, to jest mój stream, a to jest moja tuba. Mexicano TV otwiera Wam drzwi. To jest gra Hell Let Loose, bardzo długo przeze mnie wyczekiwana. Miałem ją wcześniej okazję potestować, kiedy miała alfę. To potrwało parę dni i tyle też samo trwa beta, bo trwa ona od 11 stycznia do 14. W skrócie, co to jest? To będzie długi materiał prawdopodobnie, także proszę wziąć sobie piwo, wino, herbatę, nie wiem, kawę, co tam lubicie. To jest taki taktyczny shooter, bardzo taktyczny, z elementami nawet powiedziałbym typowymi dla gier strategicznych. Mamy tutaj, jak widzicie, pole bitwy. Ja gram tymi dobrymi, czyli Niemcami, obrońcami kultury europejskiej. I słuchajcie, po prostu są tu tego typu rzeczy, że jak na przykład zajmujemy kluczowe punkty na mapie, takie z paliwkiem, to możemy sobie spawnować na przykład czołgi. Jak zajmujemy z amunicją, to możemy sobie wtedy budować armaty, możemy budować jakieś zasieki, zapory przeciwczołgowe i tak dalej. I przy zdobyciu konkretnych punktów możemy też szybciej sobie po prostu te surowce tak jakby nabijać, odnawiać. No dobra, wybieramy sobie tutaj drużynę, znaczy w sumie pluton. Tak, pluton. Na przykład tutaj mamy to podzielone na piechotę, czołgi i zwiad. Zawsze wszyscy wybierają Raycona, zwiad, bo wtedy mamy dwie role. Spotera i snajpera. Każdy chce grać snajperem, bo w tej grze się ginie od jednej kuli, także łatwo się zabija. I są też pancerne oddziały. Tymi gra najmniej ludzi, bo czołgi są trochę zbagowane. No i jest piechota, w której już jakimś cudem nie ma... Aha, bo jest nas tylko 28 na 21. Nie wiem czemu tak malutko. Dobra. Spróbujemy połączyć się do innego serwera. No, gra na pewno nie jest do wszystkich, bo gra jest trudna, wymagająca i można czasami przebiegnąć na przykład całą mapę i prawie żadnego wroga nie spotkać. Aha, to jest największy serwer i tak. No to myślę, że może tak właśnie być. Gra jest bardzo zorientowana na granie drużynowe, w sensie trzeba współpracować ze swoim teamem, słuchać się rozkazów dowódcy i tak dalej. Dobra, to weźmy na odmianę Amerykanów. Pójdziemy do oddziału Fox. Dowódca może rozstawiać takie mobilne punkty spawnu. Znaczy nie tylko dowódca, to jest zależne od klasy. My sobie weźmiemy Riflemana i spawnujemy się. Po prostu gra, tutaj są serwery 50 na 50, maksymalnie 100 osób na mapie, ale mapa jest naprawdę potężna, także granie samemu, no praktycznie tutaj nie bardzo zdaje egzamin, bo po prostu będziemy biegać bez sensu i się szukać, także trzeba raczej współgrać ze swoim plutonem. Mi się wydaje jednak, że można by było tutaj w tej grze spokojnie zrobić teamy 100 na 100 i tak by się dobrze grało. No ale to już jest twórców decyzja. To mogłoby też wtedy, wiadomo, większa szansa na problemy z serwerami i tak dalej. Albo mapy mogłyby być mniejsze z drugiej strony. Dobrze, gra wygląda tak. Gra działa na Unrealu Engine 4. Wygląda według mnie bardzo ładnie. Od czasu alfy dużo się poprawiło. Zostały poprawione też dźwięki wystrzałów, animacje postaci, którym jeszcze trochę brakuje. Ale i tak jest już o wiele lepiej niż miało to miejsce wcześniej. Na przykład ta klasa, którą mam, czyli szturmowiec, może tutaj wybudować sobie ammo box, z którego inni będą mogli sobie brać amunicję, której tutaj nie ma za wiele. No i co? Możemy się kłaść, możemy kucać, możemy biegać, możemy strzelać, możemy rzucać granaty, możemy się bandażować, mamy oczywiście też medyka. Ginie się, jak już mówiłem, od jednej kuli przeważnie. Jest też przy eksplozjach rozczłonkowywanie się ciał. Także bardzo fajnie to wygląda, realistycznie. Bardzo ładnie są wykonane wszelkie modele broni, umundurowanie. Pojazdy, które mają swoją bardzo fajnie fizykę zrobioną i do tego jeszcze z bardzo fajnymi dźwiękami. No serio, jak jest bitwa czołgów, to jest, krótko mówiąc, masno.
Także no gra ma wielki potencjał, nie? Na pewno nie jest gra dla wszystkich z racji tego, że tu jest podejście takie mocno taktyczne i realistyczne. Takie trochę ala powiedzmy Insurgency bardziej no coś takiego, chociaż w sumie jeszcze trochę bardziej jak chodzi o te zdobywanie tych surowców, przejmowanie punktów i tego typu sprawy. I to na przykład, że nasi, a wrogowie są zaznaczani na mapie dopiero z bliskiej odległości. Także trzeba cały czas kontrolować, czy czasem gdzieś nie strzelamy do swoich. A zabić swojego jest bardzo proste. Na przykład tam ktoś biegnie. Jasny mundur, no to przypuszczam, że nasz. Ale już swojego zdarzyło mi się wielokrotnie ostrzelić. Siema Hofut. No, skład Project Reality dokładnie, to jest bardziej coś takiego. Ale w tym momencie też nas jest mało na mapie, bo tylko 24 na 21. To są zamknięte testy do tych, którzy wsparli twórców na Kickstarterze i którzy mieli dostęp do zamkniętej alfy. Także nie ma tutaj dużo ludzi, ale mówię no. Do tych graczy, którzy byli zawiedzieni? O, właśnie tak to wygląda. No i teraz zostało nam albo wezwać medyka, albo się poddać. Motyw taki trochę jak w BF-ie. A ja się poddam, nie chce mi się za bardzo tutaj leżeć. Ginąć nie warto, bo po prostu długo się trzeba czekać na spawnowanie i tak dalej. Czy niepodobne otoczenie? No, czy ja wiem, czy takie podobne? Może trochę. Dobra, spróbujemy się do czołgów zespawnować. Nie wiem, czy akurat gdzieś będzie wolny czołg. Oczywiście jazda czołgiem i w ogóle pojazdami, bo mają być też do dyspozycji naszej pojazdy. A czekajcie, a jakie to mamy? Aha, dowódca czołgu i po prostu crewman, nie wiem, członek załogi, no. Chyba najlepsze tłumaczenie. Będziemy mieli do dyspozycji pojazdy cywilne, czyli po prostu będą gdzieś po mapie rozsiane jakieś auta i nimi będziemy mogli się transportować. No akurat zespawnowałem się jako dowódca czołgu, co nie gwarantuje, że czołg gdzieś tu będzie. A czołgiem może jechać tylko, no, klasa odpowiednia. Nie ma czegoś takiego jak w BF-ie, że możemy sobie po prostu wejść do stojącego luzem czołgu. Tylko mając odpowiednią klasę możemy nim kierować. Do czołgu potrzebne są 3 osoby, czyli działonowy, Okay, driver, we taking right. kierowca... Kto do mnie gada? Alright. A, to nie do mnie. Heading to the scar. Skojarzyli mnie. 3 osoby We wchodzą do have czołgu w każdym reported razie, no. Hunter on F6. Tutaj na początku mapy mamy takie działa, tylko że one są do obsługi w dwójkę, bo jak w pojedynkę, to musimy się przesiadać, musimy załadować pocisk, możemy sobie wybrać, czy to ma być odłamkowo-burzący, high explosive, czy dymny, przełączamy się na strzelca, celujemy, gdzieś tam, nie wiem, no ktoś by musiał nam jakieś koordynaty podać, mam nadzieję nie zabije nikogo mojego. I ognia! No i teraz znowu byśmy się musieli przełączyć, załadować i tak dalej. Także wszystko jest tutaj, no, na wysokim bardzo poziomie realizmu. I niestety wybierzemy, jak sobie wybrałem akurat klasę tutaj czołgisty, a nigdzie nie ma czołgu. Także czołgista jest wyposażony tylko w bandaż i broń podręczną, czyli Colta 45. Trochę głupio mogli mu dać Grisgana, aby. A tam słyszę, że moi koledzy z plutonu już sobie wzięli czołg. You want to get it? Take left right here. Czekajcie. Off-road it up the hill here. Yes. Could you give me coordinates of your tank? Because I'm running on foot. No i nie podali. No to w dupę z nimi. To będę biegał. No i co? Ile kosztuje ta gra? 96 zł za nią zapłaciłem na Kickstarterze. Nie wiem ile będzie kosztowała jak już wyjdzie do Early Access. Podejrzewam, no, że też coś takiego.
No i tyle. Twórcy też na razie są tylko Niemcy i Amerykanie. Twórcy też chcą dodać Brytyjczyków, Rosjan, no i odpowiednio do Rosjan oczywiście front wschodni na przykład. Aha, czyli nasi koledzy są tutaj, a ja jestem tutaj. I widzicie, że biegłem tyle, a odbiegłem dopiero od spawnu, powiedzmy, o Kill the jedną engine kratkę. so they don't hear us. If you want. A mapa jest taka, jest bardzo duża. Także no, bo nie dokończyłem wcześniejszej myśli. Do graczy, Trying, którzy it's not byli letting me kill it. zawiedzeni Battlefieldem You have to 5, go to park first. to ona się tu sprawdza we wszystkich tych aspektach, gdzie Battlefield zawodził, czyli Alright, there we go. generalnie, że tak powiem, no całego realistycznego podejścia do tematu. Tu się naprawdę bardzo szybko ginie, nie zawsze wiadomo do kogo się strzela, szybko się kończą naboje, no. Jak na przykład prowadzimy czołg, bo nie obiecuję, że uda mi się to tu pokazać, to na przykład mamy manualną skrzynię biegów, musimy sobie sami biegi wrzucać, sami odpalić silnik, wszystko to trwa, także no to jest takie przeciwieństwo BFA 5. Wieżyczka oczywiście obraca się mega wolno, czołgi nie są super wyścigowe, nie wystrzeliwują 20 pocisków Roger that. na minutę jak w BF-ie. No, tak, kończyny się. Nie chcę tu zabijać moich, żeby wam pokazać. Może gdzieś znajdę jakieś truchło rozczłonkowane. Ciała się rozpadają bardzo ładnie, brutalnie, realistycznie. Nie, na Steamie tego się nie da kupić. To można tylko przez wsparcie na Kickstarterze. O, tutaj mogę wam pokazać, jak wykonane są mundury żołnierzy. To oczywiście wszystko jeszcze będzie... Somebody shoot already at us? że tak powiem, polepszane. Tutaj pan snajper akurat ze Springfieldem. No, powiem wam, że modele mundurów i w ogóle jak odwzorowanie wszystkich tych detali, uzbrojenia, umundurowania, porównując do BFA 5 jest no bardzo duże. Mi się ta gra kojarzy, to jest bardzo dobre skojarzenie, bo bardzo tą grę lubiłem, w sumie jedna z moich ulubionych gier drugowojennych, Okay. z Brothers in Arms, multiplayerowym. No i to jest chyba takie dość adekwatne skojarzenie. Dźwięk biegu postaci jest identyczny. Alright, follow the road. No, dobra, muszę się napić, bo już mi zaschło w pysku. Nie wiem co tu wam jeszcze powiedzieć. Jak ktoś ma jakieś pytania, to może napisać w komentarzu na YouTubie, czy tutaj na Twitchu. Alright, let me get rid of this HE shell. Ale tam Okay. panowie się dobrze bawią w tym czołgu, a ja się dobrze bawię szukając czegokolwiek. Dziwna rozdziałka. Nie, no rozdziałka jest normalna, Full HD. Także z rozdziałką wszystko jest w porządku. No nie wiem co by tu jeszcze powiedzieć. Zapowiada się to bardzo dobrze, szczególnie, że w klimatach II wojny, jak chodzi o coś realistyczniejszego, to od długiego czasu jest posłucha, lekko mówiąc. No BF nie bardzo spełnił swoje, że tak powiem, swoją rolę. Siema Krzysztof. I to jest wielka szansa do tej gry. I fajnie, że jak zwłoki leżą, to na przykład dalej krew z nich leci, w sensie są fizycznym Alright, obiektem. straight on. A! I taka ciekawostka, na przykład jak wyszczelimy magazynek, no teraz szkoda mi trochę wywalać w powietrze, tu jakaś walka jest. No i tak musimy obadać, czy tu jest ktoś z naszych. Tak, są, także jak tylko kogoś I hear zobaczę, some shooting up ahead towards the right. to może nie walić na oślep. Nie widać nóg. Those are should be some friendlies over that direction. Nie można podnieść broni od powalonych przeciwników albo naszych, co mogliby zmienić. Granaty się dziwnie lagują i czołgi też, ale to już są kwestie takie optymalizacyjne. To jestem pewny będzie poprawiane z czasem. O, niestety jakiś tam strzelec był z prawej. Niklas się nie Oh, ubezpieczył Platoon. Run across. i odjebali nas, że tak powiem, wszystkich. Płatna czy z mikrotransakcjami? Nie, ta gra normalnie jest płatna. Na razie tylko poprzez wsparcie twórców na Kickstarterze można
uzyskać dostęp do niej. Chociaż dostęp do tej alfy, do tej bety już się kończy, bo tylko do 14. No ale mówię, w tym miesiącu ma już być ona. A w Early Access. Czy to jest troszkę taki skład? Tak, trochę coś takiego. Trochę taka Red Orchestra, trochę taki skład, trochę też powiedziałbym Company of Heroes, jak chodzi o te zdobywanie surowców, że tam paliwo, amunicja i że tak powiem zasoby ludzkie. O, ja tu sobie dołączę do Charlie. Teraz sobie mogę wziąć normalną jakąś klasę, na przykład automatycznego. O, anti-tank. Pan z bazuką. I tu postawił jakiś nasz kolega dobroduszny punkt do spawnu, także nie będziemy już musieli dymać całą mapę. Także jak widzicie, no gra jest serio skupiona na współpracy, bo bez stawiania tych wszystkich punktów spawnu i tak dalej nie zdziałamy tutaj wiele. Już o przejęciu jakiegokolwiek punktu to totalnie. No wątpię, że dodadzą Polskę i tak dalej. Ale mają dodać z tego, co przeczytałem. Wszystkie informacje są progi tak jakby finansowe i co za to będzie do gry implementowane, znajdziecie na Kickstarterze. Także jak wpiszecie Hell Let Loose w Google'a, to bez problemu to znajdziecie. O, na przykład tym panem, antitankiem, możemy wybudować takie działo przeciwczołgowe, tylko że musielibyśmy mieć, no nie mamy po prostu wystarczającą ilość, I see movement jak to się mówi, in nie zapasów, tylko quad surowców. Surowców w tym miejscu. Mamy bazukę, granaty, bandaż, no standardowo. Także szkoda, że tego tu nie idzie. $30 when released on Steam Early Access. No to tak właśnie może być. No właśnie nie, bo prostym żołnierzem nie da się wejść do czołgu i jechać tutaj. Tylko oddziały pancerne mają dostęp do czołgu. Nie możemy piechociarzem wejść do czołgu i nim jechać. Tak, to jest garandzik. Oj, i w ogóle no, garanda też nie idzie przeładować w trakcie walki i w ogóle fajne jest to na przykład, że jak mamy broń tak zwaną bolt action, na przykład Mausera, to jak wystrzelimy, to on się nie przeładuje nam, dopóki znowu nie klikniemy. Nie jest to automatyczne jak w większości gier. A, to nasz, a ja już się tu zacząłem skradać. O, tam jedzie nasz Sherman. Możemy sobie też właśnie zbliżyć obraz, wstrzymując oddech. Według mnie trochę za krótko, powinien ten czas być wydłużony, bo bez przesady myślę, że żołnierz by dał radę wstrzymać na te przynajmniej 7-8 sekund oddech. No ale wojna, wiadomo, wszyscy zestresowani. Nie ma Dolint jak po urodzinach? Dzisiaj już spoko. Dzisiaj spoko, ale wczoraj była masakra. Siema Kasia. I tak to wygląda, no mi się to bardzo... Wojna! Mi się to bardzo podoba. Ale jak widzicie, ginie się bardzo dużo i jak to na wojnie, no przeważnie nie wiadomo czemu. Dobra, na szczęście mamy tu ten punkt. Ja sobie może zmienię na przykład automatycznego riflemana. On ma bodaj bara. Bara. Spróbujemy tu podbiegnąć raz jeszcze. No tu trzeba się orientować w tym miejscu, bo tu jak widać, tu próbują Niemcy odbić nam ten skład paliwa na północy. A my im nie damy. Nie podoba mi się też to na przykład póki co, ale może to będzie zmienione, że żołnierze nic nie krzyczą. Znaczy my możemy ze sobą gadać na VoIP-ie i to jest tutaj jakby
w zamyśle twórców to my mamy tutaj się okrzykiwać, ale na przykład jak tam dostrzegamy wroga czy coś, albo mogłaby być jakaś taka róża komend tak zwana, którą można by rzucić jakieś, coś takiego jak w BF-ie, jakieś tam go, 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 do mnie, nie wiem, osłaniajcie mnie, no. Takie tego typu rzeczy. Także dla pasjonatów II wojny światowej, uzbrojenia i w ogóle realiów to myślę będzie idealnie. No ja na pewno będę grał, jak tylko na Early Accessie się pojawi. Mam nadzieję, że nie będzie kontynuować ta gra losu naszego rodzimego WW3, które tak, że tak powiem, cienko wszędzie. No język angielski, ale umówmy się, po angielsku to wszyscy mówią w dzisiejszych czasach prawie. Tu jest właśnie te miejsce, gdzie zginąłem już 3 razy. A, i można biegać w kuckach. How's the Panzer? O kurde. No i przejęli. Przejęli Niemcy ten punkt. Czyli gdzieś tu są. A czy Ruscy? Ruscy raczej, nie wiem. Czy się tu odnajdą, jak tu można tylko grać Niemcami albo Amerykanami? Nie, Ruscy to się tak raczej na jakieś shootery rzucają, takie tanie i szybkie. Klucz do bety. Klucz do bety ma się, jak się wesprnęło twórców na Kickstarterze. Czy w dalszym ciągu można to zrobić? Tylko no mówię, I don't know. beta jest do jutra, czyli do 14. No. I to prawdopodobnie był snajper. Do you want to be the leader? Także w tym materiale nie będzie ani jednego killa, za to będzie pełno zgonów. Chyba, że w końcu... Aha, i tu już się... Nie, tu jeszcze się mogę zespawnować. No tu cały mój pluton idzie sobie. To ja też nie będę ich zostawiał w potrzebie. No oczywiście o wiele więcej, że tak powiem, zamieszania jest, jak jest 50 na 50 niż 25 na 25. Co się samo przez się rozumie. Spróbujemy jakoś tak troszkę inaczej podejść do tematu. Jakoś tak z innej strony. Siema majster, siema kolega od wideo. Znaczy no mówię, to siema Alezja, to jest na pewno gra nie do wszystkich. To Give powtarzam. me a marker on that house and I'll get some artillery on it. Try and clear all the other markers and To jest we'll podejście shell it. takie specyficzne. Daleko odmienne od BF-a i od Call of Duty. Od Call of Duty to bardzo daleko odmienne, ale od BF-a też. To jest kompletnie inne tempo akcji, inne jakby skupia się gra na całkowicie czym innym. Tu żadne szarże na pałę nie wchodzą w ogóle w grę. Co mi się też bardzo podoba, mega ograniczony HUD. Możemy sobie przywołać HUD naciskając T. Znaczy taki też Right, mocno gonna get some szczątkowy. artillery on that, Kompas, okay. licznik amunicji, kto jest w naszym plutonie. No. A tak to nie mamy na ekranie nic. Heroes and Generals. No... Niekoniecznie, bo to jest o wiele ciężej, w sensie ginie się serio od jednej kuli gdzieś, nie? Zabłąkanej. Także to jest jeszcze co innego. Ale jak chodzi o rozmiar map i o te takie taktyczne podejście, to tak. To w tej materii tak.
O. Ktoś wywalił chyba z działa. Siema, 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 witam wszystkich. Kraken. Z tego co wiem, What? Let us know if that artillery's hitting your location. siema DJ Milord. What? Siema Mistrz Harry. I don't throw- speak. I'm shooting some. I'm Uh-huh. shooting some artillery on the location that you marked. Let us know if it hits. Okay, okay. Dzięki Goku za followa. Toll with Texas. I don't be the leader now. Aha, Niemcy mają czołg chyba. Tak. Na drugiej stronie prawdopodobnie stoi Pantera. Nie, zaraz. Hola. Aha. Hola. No, czyli jednak tam gdzieś byli Niemcy. Siema Trevlin. No, HG z tego co wiem żyje. Co prawda ja już nie gram. Czyli tam gdzieś byli Niemcy. No jest ciężko, powiem wam. Jest kurde ciężko. Tu się ginie. Siema Pajater. Jarok na woźmie 181,5 tysiąca. No potężna suma. Ja się tego nie spodziewałem. Ja tak mówiłem, że 100 tysięcy może będzie do końca, nie? Ale że będzie tyle aż to... To masakra. Pozytywna masakra oczywiście. W aukcjach jeszcze, no. Wiadomo, a te dopiero wszystko to będzie potem podliczane jeszcze z całej akcji, to muszą teraz policzyć od wolontariuszy i tak dalej, nie? Kupa roboty. Siema Royal Raptor, siema Sikor. Siema Przemkę. Dzięki New Q za followa. Siema pan Kajzerka. We got guys 50 degrees. One down. One down. One down. Ja bym chciał, aby wam pokazać, jak zabijam przynajmniej jednego przeciwnika. 50 meters, 40 degrees. They're going to be taking out our Siema, zrobię ci kuku. outpost in a second. No nie mogłem się pojawić akurat dziś w tym roku w studiu Jaroka. Then we're gonna fall back. Ale mam nadzieję następnym razem znaczy zdrowie i okoliczności pozwolą. Siema Listwa. Widzicie, i ja teraz gram przez 28 minut, zginąłem już jakieś, no nie wiem, z 7-8 razy. I dużo ludzi już by odpadło na tym etapie. Ale no... Widzicie, to jest wojna. Gdyby się wszyscy poddawali, to kto by tu walczył? Niemcy mają cheaty. Siema Marot. We need move or outpost. They are camping that. No tak, no nie było japaczki. A japaczka, na japaczce było przeważnie więcej zbierane jak na tutaj. Na wośpie, także tak. My game just bug out. No ale co ja się mam ze składem komunikować, jak ja nie potrafię dojść nawet tam, gdzie oni są? Ci w święta będzie można z wrogiem w piłkę zagrać. To w pierwszej wojnie. Siema Węglik.
Who's our supply guy? A, ja nie jestem supply. Nice one. I'm gonna try and find you as soon A as czemu we ja get nie a mam- nice position. We're Ja gonna mam put w an ogóle 18 jakąś inną gun up, klasę. okay? Tak, ta gra jest super realistycznie zrobiona. I'm waiting at the garrison and that loke, so you guys spawn him. Czy coś na kształt army? No może trochę też w sumie. Trochę też. Jak chodzi o realistyczne podejście, to tak. Taka trochę arma, trochę skład, trochę Red Orchestra, trochę Brothers in Arms, trochę Project Reality. Po prostu realistyczny, taktyczny shooter drugowojenny. Trochę Super Mario Bros, trochę Hearthstone, trochę Forza Horizon, trochę Fortnite. Dobra, nasi tam napierają też. Ale rowera faktycznie nie ma. This is a prime location for snipers, so be careful. Przewidywana cena to chyba przed chwilą ktoś pisał, że $29. There are sharpshooters on the north pass, so watch out. I already died like 7 times out there. Copy that. A, widzicie, copy that. I można? Można. Czy lepsze od Postscriptum? Ja w Postscriptum nie grałem. What's the situation? Well, I just popped the guy up here on the ridge behind our spawn. Okay. Just be careful because this area just can be crawling with snipers. Czy jestem Londończykiem? No, trochę też. gra Ideally, we przypomina could Call of probably get Duty. an anti-tank gun Miczu, on that, A- 70 ridge. a CS ci też przypomina Call of Duty? Watch it. There's mines everywhere as well, so be careful. Do that. What do you reckon? Squad lead. Alright, squad lead's gonna. O, nasz tu leży zabity. Este tío es gilipollas. Aha. Pardon? El Texas Toast. He's an asshole. Oh, Jaki Rusek? To nie jest ruski, kurde. Kolega od wideo, tyś ruskiego słyszał. Jak to jest ruski, Contact. to ja jestem Contact Czeczen. 120. 120, 120, 120. No na razie spokojnie, to pewnie zaraz He strzała. crossed the road. Contact at 140. 140? Kaj! Nice shot, he's down. There's one more. Ale to w ogóle nie ty... Yes, O kurwa. they hit me. One guy are in the other side of the road. Czyli już wiemy, że wróg jest po drugiej stronie ulicy.
Ten zaraz padnie, na 100. Na 100 go zaraz odjebią. Mówiłem! Mówiłem, że go odjebią! Ja pierdzielę. No ja się... Capping and that low, which is a good thing. O chuj! Ktoś mi w beczkę strzelił! Dostał pokitrani. Okej. To wygląda trochę tak, jakby po drugiej stronie tego mostu stali sami snajperzy. Ja kupiłem tą grę na Kickstarterze. Nie widać wrogów. No właśnie, jak na wojnie, ale zajęliśmy to. Jakimś cudem z tego co widzę. Vermont, dzięki za followka. Czy wroga widziałem? W tym meczu jeszcze nie. W tym meczu jeszcze nie. Nie mogę zostać snajperem, bo wszystkie klasy snajperów są zajęte. Siemka, Tybek. That one guy's down by you. He's down. Czekajcie, a jakby to tak inaczej podejść do tematu? Bo tu idziemy do tego mostu, ale można by taką ciulną flankę zrobić. I tak, dobra. Bufory, dzięki za followka. I Verso, również dziękuję. I ich podejść od tak zwanej życi strony. Szkoda, że ino oficer ma lornetkę. No a tutaj na tym hardgen Have we got a guy with supplies? mapa jest taka, no jak widzicie, las. No jest tu ciężko wypatrzeć generalnie wroga. Anyone here that speaks English? Anyone? I do. Oh, you do. Nice. Another guy, bearing 170. Czemu mi nie działa komunikacja? He's down. I'm trying to flank him from the right. Yep. What do you reckon, supply guy? If we get up to Contact! 160, contact you guys. one Nice down. shot. Trochę... On the other side of the tree. Pile. Oni tam gdzieś są. Tam są gdzieś He's Niemcy. Still there. Whoa. Ej, a tu jest... To jest spawn point Niemców. Yeah, it looks like he was down behind the log, the knocked over tree. Can I destroy German spawn point with grenade or something? No, you have to just go close to it. You can get rid of their spawn point if you get close to it. Ah, okay, I see. You just need to get next to it. Make sure everyone's down. How's it going? Okay, so I destroyed one on the other side of the bridge. Nice, that's brilliant. Siema, Leti. Konwencja genewska. We got a sniper still. Dobra, i teraz tak. W jakim ja jestem miejscu? Tutaj. Brilliant. Aha. Dobra. Nie wiem w sumie czemu ten outpost zniknął w momencie, ale już się przynajmniej nie będą spawnowali po tej drugiej stronie mostu, gnoje.
że oni mogą teraz przyjść mi tutaj z dupy strony, że tak powiem. Ale by teraz fajnie było tu mieć snajpera, to by było idealnie. Siemasz Midgelajto. To by było Hey guys, we brilliant. need to try and look out for their. Dobra. Be Zajęliśmy... careful. In fire support position. One guy. He's One dead. down. Okay, Again. clear. Whoop, whoop, whoop. ¿Español? Sí, tío. Guay. ¿Tú cómo vas de inglés? Nie no, i teraz będą po Bueno. hiszpańsku gadać, kurwa, serio? Suficiente para hablar. Vale. Sí. A veces necesito traductor. Buenas noches. You see anything, Nick? Nope. Nope, just scan for the snipers, but don't see anything. The second outpost got destroyed. Yeah. Our outpost is destroyed too. Jezus, teraz mnie wykończy ten stres wojenny, ta presja. Dostanę jakieś PTSD. Gram 42 minuty i jeszcze nawet nie widziałem zarysu Niemca. Ale zdążyłem już 10 razy zginąć. Tu będzie też fajnie, jak będą takie mapki jednak na takie bliższe starcia. No tak, jest HUD na te, ale to mi akurat w tym momencie nic nie pomaga. Dobra, a jak to wygląda... O kurwa. To ładnie nas niemiaszki pociśli. There's not much we can do in this area. It's already been surrounded by cat. I think we need to start pushing down to Scar. Yes, go to the scars. I think it's a good idea. Siema, Maybe spawacz. Nick. Early Access ma być w tym miesiącu jeszcze. Wanna head down to Scar? Czasem się psuje przycisk od komunikacji Head down to głosowej. Scar, yeah. So, what are we doing? Heading down to Scar. Down to co? I think we're all gonna head down to Scar. A, because, that's Scar, where we're heading dobra. up and- A ja Yeah, mówię, no. co on mi tu... Co on fanzoli? A to jest miejscówka na mapie. O, artyleria, ale to chyba nasi walą I just Spaw- killed an enemy OP at spawna od Niemców. Outlook, whatever. Hey up, Over- cheeky. Overlook. Hello. Aha. Jak wrażenia? Jest ciężko, ale fajnie. Arma, has nacido. Mi się to podoba. Is he Russian?
Ahora. Spanish. Ahora estoy haciendo ahora. Oh, it sounded like Russian to me. What? Hello. Hello. Ahí. German to the right. I'm here, my man. I got hit. No i chuj, że się tak wyrażę. Ale zdążyłem go ostrzec. O, masakra. Może my walczymy z jakimiś Niemcami ninjami? Ale tak to jest właśnie jak się wycofuje. Jak się wycofuje w dwójkę z tego. Z pozycji zajętej przez wroga z każdej strony. No, niewiele nam zostało. Niewiele. A on chciał, żebyśmy się tu wycofali, ale ja tu nigdzie nie mam. Nie wiem, czy ja się teraz będę... Czy ja się tu będę mógł zespawnować? To anterior a los trabas. Siema, Ilfik. Listo. Siema, Nauritimus. I'm going to see if it's a tank or what. Or only a gun. An owl? Co? Chyba się nie mogę zespawnować. Niemiec! Niemiec biegnie! You're gonna see if it's a tank or an owl? Bombą go! Anti-tank gun. No, odzyskaliśmy. Tak, to są Elite Guardsy z Słonego. Z Wolfa. Do czego? Łazisz po mnie, ciulu. Dobra, gdzie są ci nasi cudowni, złoci chłopcy? Sounds like artillery. No sonaba aquí, ¿no? Artillery's just literally bombarding. So where are we going? Heading back to the North Pass or Scarf? Sí, eso no por aquí cerca. Kurwa, ale Best może... thing to do is just head towards Scar. Just get yourself down to Scar. Okej. Okay. O, tu Scar musi... will be your best place to get. Most all the other blueberries are going up to north, so if we take Scar and everything, we should have an even way of getting back. It's a friendly tank. Okay, yeah. Coś tam tank, ale nie wiem. Typ gada pół po hiszpańsku, pół po angielsku. Ciężko. A, to tam ci nasi idą. Wait a second, please. Cheeky Vicky. Siema, Jumaczka. I'm going to do a Jak na outpost. froncie. Zarealistycznie. To jest taka jedna z tych gier, gdzie po pierwsze można biec 20 minut i dostać kulkę nagle z nie wiadomo kąt. Także to się nie wszystkim podoba. Thank you. That guy just died I right there. że Dobra, cały dobra, czas dobra. mam takie wrażenie, że za chwilę już nie będę żył tutaj. Że po prostu tam wszędzie mogą być. ¿Te molesta el juego, arma? Tam mogą być Sí, Niemcy está bien. i w związku z getting tym ja sniped mogę from Yeah, behind. 190. Yeah, behind. nie żyć za moment. Creo que están por detrás arriba. Oh, Co tak wyjebało jak z czołgu? Aha. Tak, widok jest tylko z pierwszej osoby. They are in our back. Tu ktoś stąd walił.
Again. ¿Os ha matado el sniper? Przede mną pojazd? We're losing Scar. Na drodze. Znaczy tam wrak stoi. Nie wiem czy ci o to chodzi. Jezu, ale by się przydała lurnetka. Lornetka. Albo broń snajperska. To bym przeczesał ładnie to. Pobojowisko. Siema Devix. Ja pierdolę. Było widać głowę na tych drewnianych belkach? Na nagraniu sobie zobaczę. Siema Versusef. Piekło wojny! To jest wojna bezkompromisowa, brutalna, okrutna, straszna. Po prostu. Okropna! Ale się zestresowałem. Dobra, spawnuję się. Tu idziemy do Caltrail, a potem do Scar. To jest... Muszę się napić. Wojna to jest! I tu nie ma miejsca po prostu... Nie ma miejsca na nic. O, czołg. Na chodzie nawet odpalony. Ja ten film sobie obejrzę od początku do końca i policzę swoje zgony. KD nie muszę liczyć, bo to będzie You proste. can cross from the left flank. Boję się tam wbiec. Dobra, jolo. Slalomem. A on się chyba coś... Żeby mnie nie rozjechał. Tak, można być rozjechanym przez czołg. Spawn die. Joder. Sniper is somewhere southeast, probably. Ja go pocisnę! Siema Kicej. No, stojąc na przykład w takiej odległości jak czołg strzela, też może nam zrobić kuku. Ale jak tu wtedy ktoś zginął z dołu? Go nie... Albo to moje zwłoki są stare? We are losing Siema Black Walker. the bases. Myśmy mieli iść do tego Scar, ale nikt tam nie doszedł z tego co widzę. A większość naszych jest tu. Siema Tengengo. No nie wiem. Boję się. Czy będę na IM-ie w tym roku? Nie wiem, pewnie tak. Dobra, jolo. Nice. O, Niemcy wygrali. Dobra, to ja chcę teraz do Niemców. Bo Niemcom idzie lepiej. Czekajcie, może się na snajpera załapię.
się spotkamy, będzie okazja chwilę pogadać. O czym, Miczu, ty byś mógł pogadać ze mną? Co ty mi byś chciał opowiedzieć? O CS-ie? Czy o tym, jak jesteś prześladowany na czacie? Przeze mnie, zawsze. Non-topper. Siema, Glass from Ice. Musimy teraz poczekać chwilkę. Jesteś moim widzem, no. Ale suba to nie chciałeś dać, ktoś ci musiał rozdać. Było tak, tak było. No i kurwa! I już zajęli najlepsze wakaty. Dobra. To do czołgów może tym razem. O, Jezus. Tylko nie wiem, czy ktoś... Nie, no sam jestem. Nie wiem, czy ktoś w ogóle będzie chciał jeździć ze mną. Czekajcie, tu ktoś poszedł. No, spater. Miałeś mi sprawę paczkomatu na FB odpisać. A ja nie mam żadnych zaległych wiadomości na Facebooku. To nie wiem, o jaki paczkomat się rozchodzi. Ja na wszystkie wiadomości odpisałem. Teraz zaś powyłazili 11 na 20. O, ale czołg stoi, no ale ja jako piechociarz... Idź do czołgu, byś sam nim jeździł. How's it going, guys? Doing well. How you doing today? Good. Poprawiłeś kolosa, Wolfeo, to gratuluję. Gdzie są moje kolegi? A, zespawnowali się troszkę inaczej jak ja. Siema, Kuwaks. Last Nie, match I only played squad leader for like nie, fucking po 5 dnia i nocy nie minutes, ma. So Przypominaj, I have chodzi to o get piwo. used to me. No to dobra, zobaczę, ale No worries, man. nic tam nie miałem w skrzynce. Is that you way up ahead? Knife? Yeah. Okay, I'm coming up your way. Dobra, może kogoś trafię. What's up, Snafu? How you doing? Good. And Siema, fan gentleman. Not Siema too bad. też. Still running around this damn patch of woods. Ale bym się śmiał, jakbym swojego So I want us to odjebał. come in through the Nice. south side of Siegfried. yeah, that would be nice. Pięć fragów. Already got German contacts. Ja. Main road. Yeah, they're always coming from the road. Ale dupką kręci. Change of plans. I'm pushing more west, or east. I must say, the Germans are so hard to see compared to They're already in our Najładniejsze objective over here błota w grach at Ruin. 2019 jest mocny kandydat. Yeah, they really need to fix the Allied uniforms because they're shining bright like the sun. A to akurat prawda, yeah, co a lot gościu of powiedział, like a Look like- diamond. że mundury amerykańskie Yeah. widać z daleka, a Niemców prawie w ogóle. Yeah, dobra no, impreza była u Approximately mnie. around here is where I ran into. No, była najlepsza impreza urodzinowa, jak zawsze. Roger that. When I play Germans, so easy to play for some reason. You see everything. Siema, Dekiro, czy masna? Mam nadzieję, będzie masna, ale do tego to... Znaczy, mówię, na razie mi się to bardzo podoba, tylko ciężko to ocenić, jak się gra 13 na 18, a nie 50 na 50. A tą grę testuję
w godzinach szczytu teraz może jakieś 150 ludzi. No ale mówię, to jest zamknięta beta, nie? Nie ma innych serwerów. Probably the tank will. This way also. To jest najpełniejsze. Czy widziałem rekord w 8 na Twitch? Got my ass kicked. Ale jaki rekord w 8 na trying Twitch? to be in W the sensie Sherman Jaroka, no earlier. tak. Oglądałem. fun in this game. Yeah, but too much shots. You need to kill them like 10 or something. I like how you can't turn the turrets past the trees. Yeah, there's some really nice things going on there. Co my tak daleko That's biegniemy? A nice. tu, dobra. I did Yeah, A jak since równiutko the żeśmy game pobiegli. Developers, the game has improved greatly. Także no, postęp od alfy jest duży bardzo, także mam nadzieję, że będzie się dalej rozwijało. I just hope the people want to destroy the game because Nazwę they ten all want materiał instant gratification Piekło from wojny. the game. There's always gonna be a lot of whiners, man. Yeah. Never happy with it. They couldn't program their way out of a paper bag, but they're not happy with everybody's hard work. What you see? Yeah. Was that German? I don't think so. I think that was American. Ale tam nie ma nikogo, znaczy, no nie wiem. That's crazy. I can see your guys' shadows on the logs all the way down the hill and shit. Boję się. That's true. Idźcie pierwsi. Nice detail. Shots coming from the woods, 60-ish. Can you guys hear me? Yes, Yeah. we can. Oh, fine. I'm dead. I'm dead. I'm dead. That's behind us. Where is he? Where is he? Behind us. East at 90. Down, David. 90? Jak na wojnie, strzelam tak mniej więcej, gdzie mógł być wróg. Ogień zaparowy, tak zwany Feuerschutz. Watch your flank. I'm down. I'm down. Behind you, knife. Behind. Oh, he was on my left. O, dymy. Drugi. O kurwa, co się dzieje? Aha. I'm down too. Ale nas wyjebali. I zaś nawet nie wiem skąd. Jezu. To jest piekło wojny. Po prostu muszę się napić piwa. Solta se wezmę. To jest po prostu war is hell. Zabiłem kogoś? Nie. Yeah. Nope. Znaczy w ogóle to tak, w tym meczu jeszcze nie. Probably died in the bar. Patrzcie, jaki medyk. Ładny. On that side. Northwest. No jak cię zabije twój, to się nie dowiesz, że zabił cię twój. To fakt. A ty jak zabijesz swojego, no to się dowiesz. Wyskakuje ci takie powiadomionko, że no zabiłeś swojego. Although I don't see anybody. You really need to add leaning into the game. Yeah, that. Somebody can give me soup, please. Some soup, please. Please. E? You want
Ginie się od jednego strzała. Chyba, że na przykład w nogę albo w rękę, to możesz się wyleczyć bandażem. Oj. Okay. So where are we going? So if any of you rifle boys have got supplies, that'd be wunderbar. But it's support in it, support. Maybe we will try to retake the Siegfried line. I don't know if they... Supplies right here, guys. Supplies are right here! I think. Just put it here, mate. It's out in the open, unfortunately. Taking fire, boys. What? Kurwa mać. Tam. Jest! Jest! Zabiłem! Zabiłem Niemca jednego! Tak! Tak! Mam killa! Znaczy chyba umarł. Jest drugi! Kurwa, zaraz przypierdola granatem. Ugh! Kurwa, na! O, tu naszemu koledze On your left side. rękę ujebało. Left side, left side. On the walls. Ale akcja! He close left side. In the woods? The side very close is. A okej, okej. A on powiedział... walls. Nie wiem, gościu Ja, bebla okej. strasznie. Watch out. No, trochę słabo widać, fakt. Or he's the Aha. he was there, but he's Gdzie są ci Niemcy, co ich zabiłem? Ja muszę to zobaczyć na własne oczy. Już pewnie znikli. Bo tutaj ciała zostają długo, ale znikają w końcu. Wolfenstein rzuca granaty. There's another one there, mate. Really close. Okej, okej. Enemy close, boys, I would say. About 120. Szkot to gada, albo jakiś Irlandczyk. I think we should hold this first dark. South 160, down 170. Kurwa, dostał nasz. Taki jest efekt przygwożdżenia ogniem. You need healing, or are you okay? He's got an MG42 here. What the fuck? Badwater, you should see him a bit to the right. He should not be far from you. Copy. I can put up a smoke screen that we can flank him. Kurwa, nie wyleza. You got a friendly over here too. Bo o, ten się fajnie rozstawił. Z 30. Yeah, out. I don't know. O nie! Kapitanie Barnes! Nie! A w domu ustawił żona! Oh shit. I bajtle. Dobra, Where? ciul leca. Yeah. About 210. 220, 210. Crossing needs. O kurwa mać.
On 10, in the woods. 2 of them. Enemies coming in behind us, 60. Behind you. Coś tam chyba trafiłem. Znaczy, mogłem trafić. Teoretycznie. He's at 40, moving to 30. 40? Co ty pierdolisz, szamanie? Chyba, że to był dzik. Nie no, stał tam, nie... O! Jest, patrzcie! Ja! Dostał drgawki pośmiertne. Mam nadzieję, że to nie był Ślązak w Wehrmachcie. Tak się ogolił elegancko i co z tego? Nie wstana. Bieda tak leżą z ciebie. Survivalist, can you see him? Ty... Ale fajny szewiki, jakby był ruski, to już bych mu je pachmęcił. Wojna na zboczu. W ciągu ostatnich 5 minut na tym zboczu dokonało się więcej niż przez 1,5 godziny ostatnie. To jest właśnie, widzicie, wojna. Ale kurde, jak akcja już się zacznie, to emotions są. To już jest elegancko. I got hit. Probably from the woods down this ridge. So is there any medic? Or I just should let go? Wait, wait. Let it go because I'm just too far off. Yeah, they are coming Okay. from the roof. A łaził po mnie, teraz na moje zwłoki wlazł właśnie, znaczy na mnie tego, dogorywającego. Czym się Devix? Ale tu się zrobiła! Kurde, akcja, panie kolego! Ale ja bym może jednak sobie wziął, kurde, riflemana. Gdzie to taka zawierucha była? Tu chyba właśnie. No. Chłopaki, jest z nami medyk? Czy ma... O, a co się dzieje, że nie mogę? Czy jest na sali lekarz? No właśnie, The One, no i takie to są... A to jest realistyczna gra. Właśnie takie to historie. No tak to jest, no co ja wam powiem, tak to jest, no ojca nie ma, dziecko jest. O. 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 Czyli akcja nadal trwa. Kurde, ile tu Niemców zastrzelonych leży. A tu medyka zabili, a sanitariuszy nie wolno. Może jak będę leżał, to mnie z trupem pomylą. Ej, ale spoko by była opcja udawania trupa, nie? W Unrealu którymś coś takiego było. Można było udawać trupa i postać się normalnie dup rzucała bezwładnie. No i mogło ci to pomóc. Ale nie musiało. Hipek, dzięki za followa. Kurwa nie. Kaj strzelają mi no. Oh shit. From where? I don't know. You've got a load of them pushing up that hill towards you. Logs. You're at the logs now. Tam ktoś jebie z lasu. Ja pierdolę.
niektóre strzały słychać za blisko, tak jakby. I nie dość, że idzie dostać zawału, to zmyla. Tam jest na stówę w tym lesie albo Niemiec, albo więcej jak jeden. A, tu jeden leży, ale to nie o takiego mi chodziło. Takiego bardziej na chodzie. Więcej niż jeden Niemiec to? Lama. No. Ktoś tu pczył. There might be one in the forest. One or more. 20, 25, 30, something like this. Right. Czym się lis? Ale cię zaraz skasują. Też tak właśnie mi się wydaje. Niemiaszki. O kurwa. Baksu, dzięki za follow. Kumple nie krzyczą w agonii. Yeah, it's a sniper. Yeah, for sure. Yeah, sniper. Ja jak biegnę That Snafu is na kuckach to get you. w tej grze, to ja się No, pochylam don't get me. odruchowo. O! Ty kurwo, ty. Ciekawe ile mam naboi w magazynku. 4? Tak? To dobrze pokazuje? Raz, dwa, trzy, cztery mogło być. Właśnie. O. Jest naprzeciw mnie. MG gun is down. Northwest. 85, there's one. Flanking. To the west. West side. Chuja widać. No kurwa strzela dalej, no. Może nie trafi. No Niemcy mają po prostu taką przewagę na tej mapie, bo oni mają te swoje Feldgrau mundury, ich po prostu nie widać. A mnie widać jak na dłoni. Kurwa wyjebało w kosmos. To jest właśnie to. No, my tu tak bardziej na bliski dystans, to może z barem. Z krzyżami na płaszczach. No właśnie taki paradoks, że to my biegamy jak z krzyżami. Tak nas mogą tłuc. Nie, po prostu muszą zmienić jakby ten odcień tego munduru amerykańskiego, bo to jest tak zrobione, że nas serio widać strasznie, a tych Niemców
Prawie w ogóle. Peach Alone, dzięki za follow. Zbara. Ciulna mu zbara i nara. Siema Jagoda. Somewhere close to me. There's one on the right side of the road, right in the forest. Siema Sebensor. Some shit here. Oh, he's coming around the wood pile. He's coming around to your right. O kurw. Malka, I don't know if I just killed you or it was this German, but sorry. I killed. I killed. Happened. It was in front of you, crack. Ale jakie gościu dał dobre info, There is the whole team here. że z mojej prawej strony wyjdzie. Because that was the office. Got one. A ty kurw. Tango down. Tango down. Sexual alpha. You don't get any more. Nope. Not until we cap another zone. Gotta go back to that crate. That's it. Ozzy Gaming, dzięki za followa. Ja tutaj mam misję cywilizacyjną. Ja tutaj muszę bronić tego drzewa nażniętego. O co chodzi z supplyami. A jeżeli mamy przejętą odpowiednią ilość punktów, to mamy punkty. W sensie surowce. Dobrze mówię? No. Suppliesy, zapasy. I wtedy możemy wybudować na przykład taki mobilny punkt zaopatrzenia, działo, zapory przeciwczołgowe, punkt spawnu, który może być kuchnią polową i takie różne rzeczy. Oh, yeah, they're there. By that rock. Grey rock on the northwest. Tam są. Jep! A kurwa, za blisko. No, ten mógł być ok. A granaty rażą odłamkami na naprawdę daleką odległość dość. Także nie trzeba ich wrzucić centralnie pod nogi. Northwest. North. To jest nasz... To już wszystko nam zajmą, a my się tu będziemy na tym ostatnim skrawku ziemi bronili. Do końca świata. Nie, nie da się odrzucać granatów. Przynajmniej na razie. A czy da się granaty detonować strzałem w locie? One in the window.
No to już było, powiem wam, niespodziewane. Ostatni bastion. No za chwilę przegramy to, bo nam to przejmą. Jak już podeszli pod tą chałupę. Watch out for the window. There was one. And don't get close to the door. There's one guy on the left. Ktoś tam wdupił granat do środka. Siema Veron. No to teraz już będzie ciężko. Ten granat odbić się od głowy. Nie, ten granat wyleciał dobrze. Tylko ktoś wrzucił go Tylko ktoś wrzucił wcześniej inny. Siema Younger. Aha, że od wroga odbił mi się od głowy, tak? To jakoś nie wiem, nie zauważyłem. Za bardzo się na te drzwi patrzyłem. Ja myślę, że my już to mamy przewalone. Chyba nie wiem, czy się uda jeszcze zespawnować. Jak się uda zespawnować, to się uda przeżyć. Aby chwilę. Kurwa, jakie dźwięki. Jaka tu masakra jest, patrzcie to! Temu nogi ujebało! Rzeźnia numer 5 w stodole. Mamy cię! The window. Ale jebią. Dobra, ej, ty w mundurze! Bo musiałem wylecieć, bo mnie ten w oknie, on mnie stresował. Jak gierka? No spoko, spoko. Jak wyją. Nie wyjdziemy z tej chaty nigdy. Już nigdy. Nie ma opcji. Chyba, że się spawnować na headquarters i spróbować wejść. Można by wezwać artylerię. Moglibyśmy się sami ostrzelać. Tylko ktoś by musiał do działa podejść i dobrze wycelować. Oni się tam mnożą. Aha. Dobra, jeszcze trwamy. Heroiczna... Kurwa. Heroiczna obrona stodoły trwa. Nie mogę stać tam w rogu. Kurwa, jebią już chyba z Panzerfaustów jakiś do nas. Nie! Kogoś tam odjebałem, nie wiem, chyba wroga. O, pospawnowali się? Dobra, jadymy dalej. Tu już się te zwłoki przestaną mieścić za niedługo. A ten tu biedny, z nóżką odczepioną. Najgorzej jest to, że w tym oknie tutaj nam wiszą zwłoki i one zasłaniają.
Ej, typ wyszedł i żyje. A ja wyjdę i zginę. Dobra, już nie żyje. No, last stand. Ja bym tu zrobił coś takiego. Aha. Aha. LOL! Oknem przeszedł. Ty bydlaku niemiecki, ty. Piotr! Yeah! Od 12 miesięcy uczestniczam na religisz. Religisz? Siema Adam, na tapetę polską gierkę Chrome. A właśnie, a nie, a może bym spróbował, a nie wiem czy to idzie dostać gdzieś? Na jakimś You Gogu guys czy hear me? coś? Yes. Yeah, I can hear you. As for the game, it's so few players, that was fucking intense. Yeah, that's true. A tu jest nas 13 na Do 11. you see anybody else around? A normalnie jest 50 na 50. Push up. Right, the line's moved. Na Steamie jest? To trzeba było badać. Yeah, they can't capture this sector anyway anymore, right? Wygraliśmy! Obroniliśmy! Because the Siegfried Ryan Heroiczna obrona, also, która kosztowała they can't nas capture this one. wiele spawnów. Wielu dobrych chłopców straciło tu życie. Na przykład on. Znaczy, on był akurat zły. Chociaż na pasie ma napisane Gott mit uns. Czyli wychodziłoby na to, że to on jest ten dobry. A na naszych pasach nic nie stoi napisane. Także wychodzi na to, że to my jesteśmy ci źli. Problem is we don't have squad reach, so we can't put in the observer point. No. Dobra, ja może w tym momencie zakończę materiał na YouTubka, bo on już ma 1,5 godziny. A po prostu przy tak małej ilości graczy ten mecz się będzie toczył bardzo długo. I to jest Hell Let Loose. Znaczy ten mój materiał nie jest najlepszą reprezentacją tej gry, bo akcja się zaczęła dziać dopiero po godzinie. No ale jest bardzo mało ludzi w tej zamkniętej becie. Jest godzina 7 po 1. Także serwery europejskie na ten moment świecą pustką. Jak będą jakieś otwarte testy, albo jak już gra wejdzie do Early Access, to na pewno będzie to wyglądało diametralnie inaczej. Ale widać, że jak nawet przy tak małej ilości graczy, jak przychodzi do obrony jakiejś heroicznej obrony strategicznego punktu, no to jest intensywnie. Dlatego ja na tą grę bardzo liczę. Jako na jedną z najciekawszych w sumie produkcji w klimatach II wojny. I wam bardzo dziękuję za uwagę. Czekam na wasze wspaniałe opinie. I widzimy się na streamach. I oczywiście dajcie łapkę w górę. Bo w dół. Żegnam. Trying to cap it.